Nyob zoo na kwv tij, nyob zoo na nkauj ntxawm, kuv Mej Paj Qaum Ntuj. Koj tsis paub Maiv Ntxawm Paj Qaum Ntuj? Hnub no na, kuv yog koj tus hluas nraug na, tuaj ncig ib leeg txog tej no na, ncig ib leeg txog tej pas dej tauv no na. Ces kuv lub siab qaug lais, kuv lub siab quaj dhi rau koj xwb na, Maiv Ntxawm Paj Qaum Ntuj na. Ib hnub no kuv yuav tau pom koj ib muag thiab kuv lub siab thiaj yuav nyob tau. Yuav tau los saib koj ib zaug thiab kuv lub siab thiaj yuav nyob tau na. Kuv tab tom pw tsaug tsaug zog, kuv tab tom nyuaj nyuaj siab, kuv niag npawg yau pw pw li no xwb na. Xav kiag txog koj ces kuv niag npawg yau tsa hlo li no lawm na. Nco koj tiag tiag li. Ua cas lub ntuj tsis hlub wb, yuav cia wb los ua tib neeg nyob, yuav cia koj los nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau teb chaws Alaskas, ho lub ntuj yuav yug kuv los nyob rau teb chaws Viaj Nam lawm. Es kuv txoj kev hlub, kuv txoj kev nco, es kuv yuav nco ntsoov koj, kuv lub siab quaj dhi rau koj xwb na Maiv Ntxawm Paj Qaum Ntuj. Yog ua cas, yuav txog hnub twg, yuav txog thaum twg es niag Siv Yis Ntuj Neeb vwm vwm npab npab ko thiaj li yuav mus pem Paj Tag Lag es kuv thiaj li tuaj coj tau koj los nrog kuv nyob na. Tib tug hluas nkauj uas lub hauv siab loj loj ho tseem txawj txawj ua neeb thiab, txawj txawj tsaj sab saud tuaj thiab. Ces kuv nyiam cov txawj txawj tsaj sab saud tuaj li ko ntag. Yog thaum twg niag Siv Yis vwm vwm npab npab ko pais pem Paj Tag Lag ces ib yam koj hais kuv pluag pluag kuv tuaj cuag tsis tau koj ces koj los cuag kuv na, es kuv mam qhib koj daim tiaj rhawv zeb, kuv mam ua tib zoo ua na. Tiaj rhawv zeb piam qhov twg los kuv mam kho na. Ob, Maiv Ntxawm, teb chaws no yog muaj koj nrog kuv ua ke na yom, ces kuv xav tias yuav lom zem heev na. Wb tuaj ncig tej pas dej no tas, wb mus noj zaub noj mov tas, wb mus noj nqaij tas, ces kuv mam coj koj mus tom hotel xwb tiag. Mus tod ces mam li qhib koj daim tiaj rhawv zeb nplua npleev xwb tiag. Es niag Siv Yis ruam ko twb tsis txawj qhib tiaj rhawv zeb kiag na. Siv Yis ruam ko nws tseem hais tias kom Hmoob txhob niaj hnub xav txog pim txog qau xwb, kom Hmoob xav txog ua teb chaws ib yam Siv Yis vwm thiab no na. Yog koj xav los cuag kuv ces muab niag Siv Yis vwm ko lom mus. Nrhiav qho, koj qhov kuab muaj tsuas, koj tus txiv yawg tshuaj, muab ib qho tshuaj rau niag Siv Yis vwm ko noj kom Siv Yis vwm mus pem Suav ces koj los cuag kuv, es kuv coj koj los ua si tej teb chaws no lom zem tiag tiag. Kuv los, kuv lub siab los tsis tiaj tsis tus li thiab na. Tos kuv niaj hnub los tawm tsam Siv Yis Ntuj Neeb los twb yog vim kuv nyiam koj dhau lawm na Paj Qaum Ntuj na. Kuv tias tib tug niag yawg laus laus qhov ncauj muaj hwj txwv ntawd, nws cev hlo nws lub niag qhov ncauj tuaj plaub tuaj hwj txwv ko npuav koj daim tiaj rhawv zeb, yuav ua cas qia neeg rau koj na. Ces hais npaum no koj xwb na Maiv Ntxawm Paj Qaum Ntuj na. Nco ntsoov hais tias tus nyiam koj thib ib ces yog kuv os. Kuv hlub koj na Maiv Ntxawm Paj Qaum Ntuj na.